Os ych chi'n edrych am uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru a phencampwriaeth yr ysgolion a cholegau, rydych chi wedi dod i'r lle iawn. Dyma beth sydd i ddod ar y rhaglen heno. Darbi Gwent enfawr oedd yn mynd ar sylw ddydd Sadwrn. Wythnos ar ôl colled gyntaf tymor yn erbyn Llanymddyfri, roedd Casnewydd yn ymweld â Pontypool. Tîm oedd yn edrych i daro nôl ar ôl eu colled i Cwins Caerfyrddin. A fel arfer, byddwn ni'n dod ar gorau i chi o weddill y gyngrair gan gynnwys Pen-y-bont yn erbyn Glyn Ebwy, Caerdydd yn erbyn Aberafan a Rugby Gogledd Cymru yn erbyn Cwins Caerfyrddin. Byddwn ni hefyd yn rhoi sylw i bencampwriaeth ysgolion a cholegau bechgyn o Merched Cymru gan gynnwys uchafbwyntiau Goleg Gwent yn erbyn Ysgol Uwchradd Casnewydd. Ond bydd ddechreuwn ni yma yn Llanymddyfri wrth i'r porthmyn edrych i adeiladu ar ei buddugoliaeth yn erbyn Casnewydd yr wythnos gynt. Ei gwrthwynebwyr nos Iau oedd Abertawe yn edrych am ei buddugoliaeth gyntaf y tymor hwn. Gêm rhwng dau o gewri rygbi domestig Cymru. Rwy'n gyda cefnogaeth gan Liris, a mae Liris yn mynd i sgorio dan y bus i'r porthmyn. Dechreuad perffaith i'r ymwelwyr. Jamie Hughes sy'n sgorio a Llanymddyfri sy'n ymestyn i mantes. Cic etraws tuag at Toby Baldwin, Casglu, Cais, Llanymddyfri, maen nhw wedi cipio'r fuddugoliaeth. Thomas Edwards, cic trwodd, mae Obri nôl ar y tu fewn. Ond yw intirio, ond i ma fe. Ding dong o gêm. Amser ymuno and tîm sylwebu, English language commentary is also available. A'r llwyfan eto di osod yn fan hyn. Abertawe di amddiffyn y ddigon twt i ddechrau yn holli yn troi ma Llanymddyfri. Amddiffynwyr y tîm Gwyn yn trio mynd yn ôl. Olwyr i fewn. Rodri Jones yn gwisgo 12 yna. Ar y bach yn cyrraedd yn linell. Mae lawr eto. Dim rheo fantais yn mynd ymlaen. Un hyrddiad arall. A mae'r fraich drosod. A mae Llanymddyfri wedi sgorio cais cynta'r dydd. A mae'r cais yna yn mynd i'r asgellwr ar yn Warren. Sgarmes symudol wedi drefnu sawl gwaith nhw i nocio ar y drws. Drwy ddim wedi croesi yn uniongyrchol o'r sgarmes. Ond mae hon yn y ddawol. Crysa Gwyn yn heidio i fewn i atal y porthmyn. Ond dim gallen nhw wneud. Achos dyna'r ail i'r tîm cartra. Ie, trial newydd. Ti'n mynd am sgrym o Gycrydd. Ie, sa'n gweud bod fi'n cytuno yn hollol onest. Os mae'r sgrym di'n ar, pham na gallu di defnyddio fe? Ond Llanymddyfri yn gorau mynd trwy'r cymala rwan. Gorau gweithio Abertawe yn brwydro ar y tir. Warren, eto i fewn oddi ar ei asgell, edrych am waith. Slabyn o fachgen ar yr asgell. A dyma nhw'n trio symud y bel yn gynt. Mae yna ddynion yn llydan. Hughes dros y top. Am bas, am bel. A cais cynta. Elis Mir, Clwb. A dyna'r trydydd i Llanymddyfri. A mae weld ychydig rhy hawdd erbyn hyn i'r porthmyn. Dyna'r sgiliau chi'n ymarfer bob nos fawrth, bob nos Iau ers oedran ifanc. Temblet yn bwydo. Giannini yn codi yn syth. Yr heng ôl na wedi signo i fewn. A mae'r rhif 7. Oedd ar fod y sgrym, Luca Giannini wedi sgorio. Llanymddyfri 21, Abertawe 13 ydy hi ar yr hanner. Abertawe yn dod yn drwm fan hyn. Ie, y blaenwyr yn hyrdio fewn i ardal y dacl. Y props, Cyn Haier a Ed Thompson oedd yn sefyll. Newid cyfeiriad. Bach o le dros y top. Y bel na'n berffaith i ddwylo Brandon Wood. Wood drosod. Y bachgan o'r Mumbles. Mi'n credu ddim ymlaen. Mi'n credu ddim ymlaen. Di ddim di ganiatáu. Lle maen nhw yn y lle gywir.
Scrum, guys. Eto, mae yna gyfle os yr bel yn gynt. Bach yn araf mae Abertawe weithiau i symud i oddi ar y llawr. Ie, maen nhw'n tyma bach yn ddifeddwl. Maen nhw'n doi meddwl yn trial i ni am ware fe, i ni am cico'r bel. Sa'n siŵr os maen nhw'n rhy cyffyrddus yw beth yw'r plan. Wel, ai lle dyna di'r gwendid yn yma. Lot o chwaraewyr ifanc newydd, yr ansicrwydd na i'r patryma. Mi codi i ben, defnyddio'i gyflymder o amgylch Matthews. Mae Mi yn y gwagle yn llyncu'r tir i fyny a mynd i hun i dadlwythiad. Llanymddyfri, 5 metr yn bryn. Nôl ar ei drai, Baldwin. Mi ar ei ysgwydd. Rhys. Un pas arall o bosib. Na, Abertawe rhywys yn ei gilydd yn cael y drws. Phillips yn wych, y blaenwyr o amgylch y bel. Un hyrddiad arall. Mae Llanymddyfri drosodd. Y pedwerydd cais, y pwynt bonus. A'r sgôr wedi dod i Morgan Jones. Pwy mor dda oedd Ellis Mi yn dod mewn i'r llinell fan'na. Cael y hyder i baco i yna a dod i'r cyflymder ymlaen. Bleser i gwylio, war etig. Arbennig. Dyn ni wedi adeiladu fo cyn ac ystod y gêm. A mae o wedi sefyll i fyny i'r sylw. Y cangameriad wedi orfodi yn y dacl y gic lawr y cae. Mi Jones ar ei holi. Hefyd mae Phillips, Ilan Phillips. Dan bwysa. Mae'r cefnwr Josh Phillips. Y bel yna. I'r eilydd o fewnwr yn pwmpio i lawr cae, ond mae Iwan Hughes yn gweu, yn curo'r cynta. Yn bron yr ail yn dadlwytho oddi ar ei benglinia. Bolcha yn agor, dyma ni Llanymddyfri yn synhwyro, dyma'r cyfle i gloi'r gêm, i selio'r gêm. Metr yn bryn, drosodd, cais i Finn Thomas. Yr ail i'r bachwr. Ac sy'n sôn am fechgyn ifanc sy'n neud argraff, mae hwn bendant yn un. Y bel di ennill gan Llanymddyfri. Y bel yn ar y bach yn trio cael ei weithio nôl i Finn Thomas, a dyna fo yn torri'n rhydd. Yn gwthio oddi ar y taclwr cynta. Ond Abertawe yn ymateb. Llanymddyfri yn gwrw ail drefnu. Y cyfle dal yna, dal yn fyw. Eto, gorau gweithio'n galed. Chris Davies yn trio arafu'r bel. Sam Payle, y profiadol, yn hedfan i fewn. Yr ongl yna yn anhygoel, yn berffaith. A'r chweched cais yn dod o dan y pist i Ilan Phillips. Ongl gwych gan Ilan Phillips yna. Neis i gweld cael cyfle lan y Llanymddyfri a dangos i doniau. Ond mae Llanymddyfri wedi cwblhau y fuddugoliaeth oedd nhw wedi ymuno yn ennill eu gêm gyntaf nhw ar y cae plastig yma ar Fanc yr Eglwys. Ac yn y broses yn sgorio 6 chais. Abertawe dal heb ennill gêm, 6 gêm yn olynol maen nhw wedi colli yn Super Rygbi Cymru. Yn y sgôr dirfynol yma ar Fanc yr Eglwys, Llanymddyfri 42, Abertawe 13. Pa mor agos oedd y perfformiad na i'r un o'ch chi'n chwilio am fel tîm o hyfforddwyr? Dim yn agos yn onest, o'n i bach yn siomedig, o'n i ddim yn cadw bel digon, gormod o camgymeriadau yn gêm ni disgybliaeth ni'n wael, lawr i 10 am 20 munud bron. So yna'n siom mawr i ni mewn ffordd, ond canlyniad dda, 6 pwynt, yna'n bwysig iawn i ni, so i could disgwyl ar a lot o positives hefyd. 50 munud mewn y gêm ni'n 8 points tu ôl Llanymddyfri. Mae collision fi'n meddwl dro na yn saff, a wedyn oedd penalty mynd i cona ni cochi'r bri ar y pel yn dod nawr y 22 ni, so ebbs and flows y gêm, a wedyn mae'n gwych bench gyda Llanymddyfri dod arno, a yn troi y gêm last 20, nhw'n ennill mae 40 points wedyn. Wel, roedd rhai yn cyfeirio at y gêm yma fel gêm dderby Ricky Guest. Ti wedi chwarae'r ddau dîm, Ricky, felly be oedd dy asesiad di? Fi'n credu oedd e'n gêm gyda lot o camgymeriadau ddoi ochr.
oedd Llanymddyfri wedi gwneud lot fwy o camgymeriadau yn Abertawe, ond pham nath Abertawe camgymeriadau, oedd e at adrannau'r gêm pwysig dros ben iddyn nhw, fel y pas ymlaen lawr yr esgyll fan hyn. So nhw wedi sgorio yn y corner, mae gêm yn hollol wahanol, maen nhw 1 pwynt tu hôl wedyn, a wedyn pwy oer beth bydd wedi digwydd. Y ti yn amlwg wedi dewis bachwr fel sy'n y gêm, oedd e'n dda iawn, wedi sgorio 2 gais Finn Thomas. Pwy daliodd y sylw di? I fi, wnaethon ni crybwyll gyda'r gêm amdano'r dyn yma, Ellis Mi. I fi, oedd e wedi dangos sawl agwedd wahanol falle, ni ddim yn disgwyl. Oedd e'n cicio'r tactegol heddi, oedd e'n eitha droiadol dros y bêl hefyd, ond wedyn hefyd oedd e'n gallu tannu'r diddordeb y dorf gan redeg o unrhyw le. Oedd digon o hyder gyda fe hefyd, felly mae fe'n siŵr fod yn un sy'n mynd i ddisgleirio dros Llanymddyfri tymor yma. Reit, wel, Llanymddyfri wedi selio 2 fuddugoliaeth, ond mae Abertawe dal i fod yn chwilio am ei fuddugoliaeth gyntaf nhw. Byddwn ni yn San Helen nos Iau nesaf wrth iddyn nhw groesawu Pontypool. At ein gêm nesaf. Y gêm dderbi mawr yng Ngwent, roedd Pontypool yn eistedd yn chweched ar ôl y 5 rownd gyntaf gyda 2 fuddugoliaeth. Ond colli yn erbyn Cwins Caerfyrddin oedd ei hanes yn y gêm diwetha. Ar ôl ennill ei 2 gêm gyntaf, colli oedd hanes Casnewydd yn erbyn Llanymddyfri wythnos diwetha. Gallen nhw daro nôl wythnos yma. Pontypool wedi llwyddo i gael y pwyntiau cyntaf ar y bwr, ond cyfle i Casnewydd ymateb yn fan hyn trwy'r sgarmes symudol maen nhw'n dod. Y sgarmes symudol yn gry. Maen nhw'n llwyddo i dorri'n rhydd, a dwi'n meddwl na'r bachwr Wade Langley oedd ar weilod honna. Gawn ni gadarnhad unwaith mae'n codi. Ia, Wade Langley sy'n rhoi Casnewydd nôl yn y gêm. Pontypool yn ymosod trwy'r blaenwyr. Cyfle i ddod yn ôl fewn i'r gêm yma. Ieuan Jones yn mynd i'r llawr. Maen nhw'n dod unwaith yn rhagor, ond mae Casnewydd yn dal i tir, yn amddiffynol, yn ceisio gwthio'r gwrthwynebwyr yn ôl. Lle mae'r bêl, mae angen i defnyddio hi rwan. Ydy'r blaen asgellwr Mike Herbert yn mynd i gasglu hon. Yndi, allan, mae'n dod dwylo sydyn, ond Ieuan Jones yn cael ei wthio nôl, ond Kieran Meek yn hepgor 2-1, ac mae Marcus Jones i fewn yn y gornel. Pontypool nôl yn y gêm. Cyfle i'r ymwelwyr daro nôl yn fan hyn. Y lein yn gywir a'r sgarmes symudol yn mynd amdani. Olwyr yn ymuno hefyd. Dyma nhw'n dod oes ganddyn nhw'r coesa. Mae yna fantais yna hefyd i Casnewydd. Angen pêl sydyn rwan. Y blaenwyr yn trio ymosod. Mae'r bêl yna i'w defnyddio. Dyma nhw'n dod. Ydy'r cais yn cael ei roi gan y dyfarnwr? Yndi mae yna. Mae'r cais yn cael ei roi, a Josh Reid sydd ar weilod honna. Ydy Casnewydd wedi gwneud digon o mantais i Pontypool. Ai dyma cyfle ola'r gêm i'r tîm cartra gallu ennill y gêm. Cic wych gan Kieran Meek, ac ar yr asgell Jordan Thomas yn cael ei daclo nerthol gan Carwyn Penny. Ond dyma nhw'n dod unwaith eto Pŵl, ond cael ei gwthio nôl ma nhw. Maen nhw angen amynedd yn fama. Dyma ydy'r gri. Mae'r bêl yn araf. Casnewydd yn amddiffyn am ei bywyda fan hyn. Ieuan Jones ydy hwn. Mae o'n cael ei dynnu i'r llawr. Y bêl allan. Ac yn mynd i'r asgellwr. Jordan Thomas yn dadlwytho wrth erbyn y dacl. A mae'r bêl allan i Sam Scarf, y bachwr sydd ar yr asgell. Ac ydi o wedi sicrhau'r fuddugoliaeth i'w dîm. Mae'n edrych felly Pontypool ar y blaen. A Kieran Meek yn ychwanegu y 2 bwynt ychwanegol. Mae'n gicio fo wedi bod yn wych drwy'r pnawn. Sgrym i Pontypool. Yr oll maen nhw angen neud ydi cicio'r bêl ma allan rwan. Ond mae Casnewydd yn bod yn niwsans. Ydyn nhw'n gallu troi'r bêl drosodd? Lle mae'r bêl ma? Mae allan, dwi'n meddwl, yndi ma hi. Pontypool yn llwyddo i gael y bêl allan a llwyddo i gael y fuddugoliaeth yn Nerbi Gwent. Sgôr terfynol Pontypool 17, Casnewydd 14. Yeah, it was a disappointing defeat for us. I think we just spoke in the circle then around our
attack and particularly with possession, we was very poor today, inaccurate. I don't think we went past 2 or 3 phases more than twice. And you can't do that against a good team like Pontypool. So we'll reflect on that and sit back and have a look to why our attacking sets are poor at the moment. But I can't fault the effort. We got back into the game, into the lead, into the final 2-3 minutes, and then discipline let us down. Something we really prided ourselves on last season is something that's probably letting us down this season. Ni'n teimlo hanner cynta, ni wedi cael digon o feddiant i falle wedi sgori fwy o bwynt yn y beth wnaethon ni, oedd e'n gêm hynod o agos trwy gydol y gêm, ond siomedig gyda'r ffordd o'n i ddim wedi falle wneud mwy o'r cyfleuon gaethon ni yn y hanner cynta, ond credit mawr i'r bechgyn, wnaethon nhw amddiffyn, rhywbeth sy'n ni wedi bod yn wneud yn arbennig o dda tymor yma, wnaethon nhw amddiffyn yn hynod o dda trwy'r dydd, ddisgyblaeth i tymor bach yn well, ond oedd jyst yr agwedd yna bod nhw'n mynd i fod yn gystadleuol trwy'r dydd. Lle ni wella yw bod ni'n bach yn fwy clinigol pan ni'n cael cyfleoedd yn 20 Casnewydd neu Abertawe wedi diau nesaf na le lle ni wella fi'n credu. Roedd yna 2 gêm arall dros y penwythnos, a newn ni ddechrau gyda Caerdydd. Oedd ar frig y tabl ar ddechrau'r wythnos, roedden nhw'n croesawu Aberafan. Caerdydd oedd yn croesawu Aberafan, gan obeithio mynd ymhellach ar y blaen ar frig y tabl, ond yr ymwelwyr daniodd gynta. Kickboot dros ben yn cael ei chasglu gan y canolwr Sam Jardine, ddath o hyd i Luke Davies a sgoriodd i gais cynta dros y clwb. Ond yn y pen draw y safon yn rhengoedd Caerdydd olygodd mae nhw ath â hi. Ethan Lloyd yn gyflym o fôn y ryc a dwylo da Harry Wild yn caniatáu Jason Harris dirio. Teithiodd Glyn Ebwy i Pen-y-bont mewn brwydr rhwng ail a phedwerydd yn y tabl. Y tîm cartref lwyddodd i gymryd rheolaeth cynnar o'r gêm. Ben Burnell ac Ed Hawley yn pasio'n gelfydd a chywir wrth i Macaulay Rowley dirio'n y cornel. Ond fe brofodd bwer Glyn Ebwy bwy yn ormod ar y cyfan, a sgarmau symudol yn syth o'r cae ymarfer yn gyrru'r capten Joe Franchi drosodd am gais arall y tymor hwn. Pen-y-bont 18, Glyn Ebwy 34. Taith i'r gogledd oedd yn wynebu Cwins Caerfyrddin wrth wythnos hon, wrth iddyn nhw chwilio am eu trydydd buddigoliaeth yn olynol ym Mae Colwyn. Cychwynodd y gogs yn gadarn, belchiad campus gan Sam Stoddard a Sam Earl Jones yn cynorthwyo ar y tu allan yn sicrhau'r cais yn y gornel. Ond roedd y Quins yn y gogledd mwyn sbwylio'r parti, wrth ymateb gyda chais eu hunan. Iori Badham o'r Scarlet yn darganfod y gwagle cyn roi'r bêl tu mewn i Rodri Davies sgorio. Ond oedd hynny ddim yn ddigon. RGC 29, Quins 24. Caerdydd a Glyn Ebwy felly yn estyn i mantes ar y brig, tra bo'r brwydr yn y canol yn poethi 3 phwynt y gwahaniaeth, ac Aberafan ac Abertawe yn dal ar y gwaelod. Mae wedi bod yn benwythnos wych i'r bachwyr yn Rownd 6. Sam Scarff o'r dreigiau chwaraewr yr wythnos gyda chais gwefreiddiol i sicrhau'r fuddugoliaeth yng nghefndarbu Gwent a Joe Franchi o Glyn Ebwy hat-trick iddo fe yn erbyn Pen-y-bont. Dyna ni am Super Rygbi Cymru, amser i ni droi'n sylw at y bencampwriaeth ysgolion a cholegau. A roedd pethau'n poethi yn adran A gyda'r 5 tîm ucha a chyfle gwirioneddol o gyrraedd y rowndiau terfynol. Dyma be ddigwyddodd. Taith fer lawr yr A470 i goleg y cymoedd yr wythnos hon a hynny i'r brif ddinas gan edrych am ei trydydd buddigoliaeth yn olynol. Ongl hyfryd gan Will Payne wrth iddo dorri drwy amddiffyn y cymoedd mwyn tirio. Pnawn Caerdydd ar y fro oedd hi. Sioc fyny yn y gogledd yr wythnos hon wrth i Llandrillo oedd ar waelod y tabl groesawu Sir Gar. Ymdrech unigol arwrol gan y mewnwr Brychan Gwilym oedd cais sgor ar pnawn wrth i'r gogs sicrhau i buddigoliaeth gyntaf o'r tymor. Y pencampwr presennol coleg Llanymddyfri oedd yn croesawu coleg gwyr ifanc yr Eglwys am y tro cyntaf yn adran A. A'r tîm cartref yn sicrhau'r buddigoliaeth, cic hyfryd gan y capten Griff Watkins a Thomas Williams yn casglu. Ysgol Llandovery yn parhau yr unig dîm digiro yn adran A y tymor hwn wrth iddyn nhw deithio rownd y gornel am ddarbu gyda ysgol yr Eglwys Newydd. Yr olwyr yn dangos i Donia cyn un asgellwr Joseph Fernandez sgorio i foes Llywarch ap Myrddin. Llandovery yn parhau ar y brig yr unig dîm sy'n ddigiro hyd yma'r tymor hwn. Coleg Caerdydd ar fro yn cael bwlch gyda'r 4 uchaf a'r fuddugoliaeth i Llandrillo yn eu codi nhw oddi ar waelod y tabl. Cyn i ni droi'n sylw at adran B, ni wedi gweld digon o ochr gamu gwych hyd yma ym mhencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru. Os ydych chi eisiau gwella ardal yma o'ch gêm, mae Steph Hughes yma i helpu chi. Y peth cyntaf i gofio yw ni moyn dod i'r amddiffynwr
bant o balans. Felly, ni'n mynd i defnyddio'r corff i esgus symud i'r dde. A wedyn ni, yr ail pwynt yw bod yn gryf o'r gos arall. Felly ni'n mynd i ddefnyddio'r corff i esgus i fynd i'r dde a pŵer bant o'r cos mewn i'r gwagle. Unwaith ni'n creu'r gap, cyflymder trwy'r gap sy'n bwysig nesaf. Dwi'n mynd i ochr gamu'r dde, mae'r bêl mynd i fod ar yr ochr dde. Os fi'n mynd i ochr gamu'r chwith, mae'r bêl mynd i fod ar ochr chwith gyda fi. Felly bod fi'n gallu defnyddio'n law i cadw'r amddiffynno'r bant. Felly y 3 pwynt fwyaf pwysig. Yn gyntaf, ni'n trial cael yr amddiffynno'r bant o balans. Yr ail peth yw bod yn gryf o'r gos allanol. A'r trydydd peth yw bod yn gyflym mewn i'r gwagle. Gobeithio mae hwnna'n helpu dorri lawr sgil yr ochr gamu. A roedd digon yn digwydd yn adran B hefyd. Coleg Gwent oedd yn arwain y gyngrar gyda phwyntiau llawn o'i 4 gêm gyntaf. Ysgol Uwchradd Casnewydd oedd yn ymweld ag Ystrad Mynach. Casnewydd gyda'r tafliad i mewn. Pêl cloi o'r ail rheng fyna mas. A'r canolwr gyda'r hediad cryf i mewn ac yn signo'r amddiffyn. A mae'r bêl cloi mas. Bwrw'r llinell mewn ac unwaith eto yn torri'r amddiffyn. Coleg Gwent i fyny a mas ar bêl. Casnewydd yn dal i chwilio am y llinell. Ond dyn nhw ddim cweit yn gallu ffindo fe ar hyn o bryd. Yn newid tacteg fan hyn, rhedeg byr dynameg, y blaenwyr yn parhau a'r momentum yn gwthio ac maen nhw'n cael ei gwobrwyo gyda hynny. Y capten Chatham sy'n croesi yn dangos cryfder a chefnogaeth. Bach yn anhaclus fyna ond lwcus i Gwent. Mae'r bêl yn dal yn ei dwylo nhw. Maen nhw yn dal i wthio mlaen tuag at y llinell ond mae Casnewydd yn ei rhwystro gydag amddiffyn cryf. Pêl cloi mas i'r wythwr. Mae fe yn gwthio mlaen ryc. Kai Wardman gyda'r bêl. Ac mae'n torri trwyddo yn gwibio tuag at y llinell derfyn ac mae'n cael ei wobrwyo. Sgrym aruthrol fan hyn gan Gwent yn ennill y bêl. A'r canolwr sy'n sythu ac yn rhedeg yn bwrpasol tuag at y llinell derfyn. Ond yr wythwr sy'n cael hi, Jake Shepherd. Coleg Gwent a'r bêl maen nhw mewn. Ardal hyn o beryglus i Casnewydd fan hyn. Casglu'n dda gan yr ail reng. Siap dda i'r sgarmes symudol yma mae dan reolaeth. Ond mae Casnewydd, maen nhw dros y lle. Penalty yn cael ei wobrwyo i Gwent. Penalty cloi gan y mewnwr. Odi drosodd. Tacl arbennig fyna i rwystro cais. Maen nhw mor agos, ond maen nhw yn croesi y gwyngalch. Gwaith arbennig gan Gwent fyna. Hefyd yn adran B, taith i Sir Benfro oedd yn wynebu ysgol Ystylafera yn rownd 5. Cic wedi ffwyso'n berffaith gan Aled Davies yn cael ei chasglu gan yr ysgellwr Isaac Davies wrth iddo osgoi sawl tacl cyn tirio. 5 pwynt o 19 i Davies yn y gêm. Ac ar ôl creu cais Isaac Davies, roedd Aled Davies eisiau cais i'w hun. Ymdrech unigol arwrol gan y canolwr yn coroni buddigoliaeth swmpus i Ystylafera. Coleg Sir Benfro 17, ysgol Ystylafera 34. Roedd colegau Castellnewydd Port Talbot yn croesawu Dyffryn Aman, a'r Aman yn gwneud i hyfforddwr Shane Williams yn falch. Gethin Morgan a'r basnad hepgor y dyn yn rhoi'r Aman ar y droed flaen, cyn i'r mewnwr Ifan Williams gymryd i gyfle lawr yr ochr dywyll a gorffen mewn steil. Dyffryn Aman yn cipio'r 5 pwynt. Coleg Gwent yn parhau ei record 100% y tymor hwn. Ysgol Ystylafera yn neidio'r ail safle, ond mae'n werth nodi fod y gêm rhwng Coleg Pen-y-bont a Choleg Crist Aberhonfi wedi gohirio yr wythnos hon oherwydd y tywydd. Dyma beth sydd i ddod ar S4C dros yr wythnos nesaf. Cyfle i weld uchafbwyntiau o gêm y seintiau newydd yn erbyn Astana nos Iau. Uchafbwyntiau hefyd o gêm rhyngwladol y menywod Slovacia yn erbyn Cymru. Cyn droi'n sylw i Marathon Eryri, cyfle i weld uchafbwyntiau'r Marathon nos Sul am 8 o'r gloch. Am y 2 gêm yn y bencampwriaeth rygbi unedig dros y penwythnos. Connacht yn erbyn y dreigiau. Y Gweilch sy'n croesawu Caerdydd a Cardiff sy'n herio Ulster. Roedd pencampwriaeth y merched yn ôl wythnos yma hefyd, dyma be ddigwyddodd.
Croesawodd Coleg Gwent, goleg y cymoedd ym Mharc Pontypool wrthnos diwetha i geisio barhau â'i rhediad digiro yn yr adran. Rhediad ysgubol gan Grace Boyd yn paratoi Mali Hill i groesi o dan y pist. Ond oedd y cymoedd ddim am roi'r ffidil yn y to. Ymdrech anhygol gan yr ysgellwr Lili Fasgolo i rasio 90 metr am gais y dydd. Ond ofer fydde'r ymdrech. Coleg Gwent yn ennill eto. Coleg Gwent 22, Coleg y cymoedd 7. Roedd Coleg Llanymddyfri yn edrych i ddychwelyd i ffyrdd buddigol wrth iddynt groesawu Coleg Caerdydd ar Fro. Beatrice Morgan yn dangos ei sgiliau gyda chais unigol syfrdanol. Coleg Llanymddyfri yn mynd â hi. Taith hir i Goleg Sir Gar cafodd Goleg Llandrillo. Lois Aled a llinell wych yma a Coleg Llandrillo mynd ar 5 pwynt yn ôl i fyny'r gogledd gyda nhw. Dyna ni am yr wythnos yma, ond peidiwch â phoeni, dim eisiau aros yn hir i weld mwy o rygbi byw. Byddwn ni'n fyw nos Iau o San Helen wrth i Pontypool ymweld ag Abertawe. Tan hynny, hwyl fawr.